Gebze'de ayaklarına asit dökülerek yakılan kedinin tedavisi veteriner kliniğinde devam ediyor. Şimdi kedimiz bize 3 hafta önce iki hayvansever tarafından getirildi. Daha önce de böyle başımıza birçok durumu kötü olan hayvanlar geldi ama bunun durumu bizi fazlasıyla etkiledi. Çünkü kimyasal ve yakıcı maddeye maruz kalmış, bütün deri nekroze olmuş, sadece tek bir ayak değil, iki ayakta da sıkıntılar ve 3. dereceden yanık mevcuttu. Hayvanın genel durumu da fazlasıyla kötüydü. Şimdi bayanlar doğal olarak çok panikteydiler. Yani ne yapabiliriz? Hemen keselim, toparlayalım denildi. Yani bir kurtarabilir miyiz diye ve hayvanın da genel durumu kötü olduğu için biraz bir tedavi protokolü uyguladık. Genel durumunu şükür olsun düzelttik. Fakat arka iki ayakta doku kaybı var, deri kaybı var. Bunun için mücadele ediyoruz ama sanırım ayaklardan biri amputasyon olacaktır muhtemelen. Yani süreç iyi gidiyor ama başına gelen gerçekten trajik bir olay. Sebebi ne olabilir bilemiyoruz ama yakıcı, yanıcı bir maddeye maruz kaldığı kesin. Kuzucuk, kuzucuk. Evet. Evet. Bugün iğnelerimizi yapmıştık sanırım buna. Tamamdır. Genel durumu da bayağı iyileşti zannedersem. Amputasyona doğru gidiyor zannedersem şey. Yerine koyabilirsin şey.